Nyob zoo txhua leej txhua tus cov nkauj muam nraug nus thiab niam pog txiv yawg kwv tij kwv npawg, niam thiab txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no peb tuaj mus saib kwv tij Hmoob khawb qos thiab lees txim kav qos nyob rau lub teb chaws Naj Toob, nyob rau sab Npus Lis Kham Xais na. Hnub no yuav coj nej tuaj mus saib lawv khawb qos ntoo, rau qhov tias lub sij hawm no mas tshav kub thiab, yog tias tsis ua lub sij hawm no ces dhau no mus yuav mus ua liaj ua teb, yuav mus luaj teb ntov ntoo, yuav mus ua yus daim teb mov noj lawm ces yuav tsis muaj sij hawm los khawb. Lub sij hawm no Nyab Laj tab tom tuaj nqis tes yuav cov qos ntoo. Lub sij hawm no yog lub 3 hlis xyoo 2019 na. Yog hais tias nej leej twg no tsis tau khawb qos dua no, tuaj kuv ho coj mus khawb qos na. Qos ntoo ntau ntau thiab khawb tau tsis sab kiag. Ntawm no yog kuv coj nej mus saib ib tug phooj ywg nws lub npe hu ua Cas no, nyob rau lub zos Nas Hub Nas Cas tuaj thiab nws tuaj nrog lawv khawb qos rau ntawm no na. Los peb nrog nws tham na. Koj lub npe hu li cas no puas yog? Hnub no koj hub xwv hais tias tuaj ua qos yuav zoo li cas xwb? Thaum twg nqis tes. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej saib sab ntawm no yog lawv ua qos ces lawv tau muab tus pas no coj mus ntxig rau lub nplos hlau ntawd ces lawv mam li coj mus ntxig rau tus kav qos, ces lawv mam li muab nws nyom tsa li ntawd ces nws sawv tsees li no ces cov qos tawm tuaj ces li no peb muab khawb tag ces mam li muab sau coj los ua pawg. Ces tseem yuav khawb cov nws nyob rau sab hauv av thiab na, khawb cov nyob rau sab hauv av thiab kom nws tag huv huv na yom, thiaj li tsis khuv xim yus lub zog cog no na yom. Ces nej los saib ntawm no peb mam li coj nej mus saib ntawm qhov lawv twb khawb tau ntau ntau lawm na. Nej saib ntawm no yog cov twb khawb tag lawm na. Cov ntawm no yog cov nws twb muab khawb tag, muab rho tag los rau saud lawm. Ces txij li qhov ntawm no mus ces yuav khawb ua pawg ua pawg cia ces yuav tau coj lub tsheb thaim tuaj coj mus tsuav. Ces khawb tau ua pawg ces nws tseem mus hlib cov sab hauv na yom. Hlib cov sab hauv li tus pem no nws tseem hlib hlib na. Saib ntawm no nws tseem hlib hlib khawb cov hauv na. Ua qos thiab txoj kev khwv nyiaj tsis yooj yim kiag. Peb xav hais tias peb ua neej nyob txom txom nyem ces peb lam ua ib hnub dhau ib hnub, khwv ib hnub dhau ib hnub, khwv hnub noj hnub xwb. Peb lub neej Hmoob nyob qab tsag zoo nkaus ib yam tus me nyuam ntsuag thiab tus me nyuam muaj niam muaj txiv. Nej saib yog hais tias luag lwm haiv neeg tau kuas luag ho muaj thu la kis zoo zoo yom, yog vim hais tias luag muaj niam muaj txiv. Peb Hmoob ces tsis muaj niam tsis muaj txiv, zoo li tus me nyuam ntsuag tsis muaj tus coj noj coj ua, tsis muaj tus qhia ua noj ua haus ces peb Hmoob thiaj li txom txom nyem yom. Ces txij li ntawm no peb ho mus saib lawv cov thaum lawv twb tsuav lawm na. Peb tuaj khawb qos, yog pem no tseem tsav lub tsheb mus npua thauj ib tsheb qos los mus. Zoo nraug kawg kiag tab sis hnav tsho laus ces nkaus laus li laus xwb. Ua liaj ua teb khawb qos ntoo muag no xwb na peb Hmoob. Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv coj peb mus saib ib tug tub hluas Hmoob tab tom tseem khawb qos, khawb khawb qos ntawm no na. Nyob zoo os noog, koj lub npe hu cas? Koj tuaj ua teb qos los? Los ib tug tub hluas no zoo nraug kawg kiag. Saib na, rau siab khaws qos. Yog tias leej twg tau ib tug txiv nquag li tus tub no, thiab twg xav tau tus tub hluas no tus xov tooj los hu rau kuv na, tus xov tooj yog 030561774243. Ho xav tau nws tus lej xov tooj los yog lej WhatsApp yog 5609087. Nws nyob lub zos Nas Cas na, nquag tiag tiag. Saib nws yos qos tas zog no rau rau no xwb. Es raws lub hnab no yos qos, rau qhov ib tug tub hluas nquag tshaj plaws rau qhov tias no kev kawm ntawv thiab kev khwv nyiaj ces nyuaj nyuaj tag zog. Peb txhua leej txhua tus ua neej nyob ces tsis muaj ib yam yuav yooj yim li. Khwv nyiaj tiv tshav kub npaum li no ua los yog yus txaus siab lawm ces yus yuav tau ua li, rau qhov tus tsis ua ces tsis muaj leej twg muab nyiaj rau yus coj mus siv thiab. Peb tuaj mus nyob kawm ntawv ces txom txom nyem tag zog. Nrog luag muaj thiab. Peb tsis txhob xav hais tias peb kawm tsis tau ces peb tsis kawm lawm, peb kawm tau peb rau rau siab kawm tag zog. Peb kawm mus txawm tias peb tsis muaj nyiaj mus loo thwm ua lwm yam los peb yuav tsum mus phav thab nas peb lub qhub khuam kom muaj thu lab kij phiaj pho, peb thiaj li yuav tsis txom nyem. Peb lub neej nyob txom txom nyem los vim yog peb nyob toj siab peb tsis pom luag tej ua noj ua haus, tsis pom luag tej khwv ua kev lag luam, peb lub neej thiaj li caum tsis cuag luag. Tiam sis txij hnub no lawm yav tom ntej peb ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus peb yuav tsum rau rau siab rau peb txoj kev kawm. Peb ua neej nyob ces zoo li lub hnub nws khiav ceev npaum li cas ces peb ua neej ces zoo nkaus li lub hnub khiav xwb ntag. Yog tias koj tsis caum tiag tiag ces koj yuav tsum poob qab xwb, koj tsum rau rau siab koj thiaj tsis poob qab. Txuas ntxiv ntawm no kuv coj peb mus saib rau ib tug phooj ywg nws tab tom tseem coj nws tus hluas nkauj tuaj mus khawb qos tiam sis nkawd chim chim li nyias feem dab das rau nyias ib sab xwb. Nej saib sab tim no, tus hluas nraug ces tuaj sab pem, tus hluas nkauj ces tuaj sab nrad, nyias niam ua nyias teb. Tus hluas nkauj yog tus pem no, ho tus hluas nraug yog tus nram no. Nyias niam ua nyias teb li, nej ua zoo saib nej thiaj pom. Tus hluas nraug mas chim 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 kwv raws ib tug kub saud xwb, ho tus hluas nkauj mas qhov ncauj niam muaj ib npaws rau sab pem, nyias niam ua nyias xwb, yeej tsis sib tham ib hnub no li.